I-feature niya tungo niya na pag-aaga mga tugang sutulong punong barangay na o sutulong barangay na iyo po ang top 3 mga tugang duman sa ginibo na Riparo Estero sa Satuya Tabi na palibot. Hindi po sa Siyudad de Legazpi mga tugang sa Tabangkang ENR, EMB. Sa bago pong aga, pinag-diskutir niya to sa mga tulong barangay na nag-top 3 sa sinabi ng competition. Kunain pinanginutan iyan kan Barangay Dapdap bilang top 1 sa Riparo Estero. Bilang sabi nga ni the cleanest and greenest barangay pagabot mga tugang sa sinabi ng programa. Ini po programa kang DNR asin po mga tugang kang City Government of Legazpi. Ang napili na tulo ang top 1 iyo po ang Barangay Dapdap Legazpi. Ang top 2 ang ikadua iyo po ang Barangay Mauyod sa pangingino tabi ni punong Barangay Madraso. Ang ikatulo iyo tabi manang tugang ang Barangay Victory Village sa paagi man ni punong Barangay Joy Bahoy. Okay, so inutunta na kauronon daw balon niya to mga tugang na kauronon ang punong barangay kan Barangay Dapdap. Tapos isunod ta ang Barangay Mauyod tamay pigigibo naman si Angie na paagi para makauron taon niya na aga si punong Barangay Romeo Madraso ng Barangay Mauyod. Legazpi City. Sinda po ang ikadua mga tugang sa sinabi ng competition. And magayong baga na pag-iling-ilingon ta, magayong baga mga tugang na sa tuya na pag iling-ilingon as in pag restoryahan ang mga nagiging accomplishments tabi nin mga barangay. Lalo na ang pag-abot tabi mga tugang sa environmental programs kan sa tuya tabi na gobyerno. Ini bagang mga salog sa palibot, ining mga kanal sa palibot na mamantiner na malinig. Magayuro na pag-ilingon na pagdungaw mo dahil po nin basura, dahil kigada na hayop o ano man na itinapok dyan. Kaya pinagbawat natin maapudan ini na from top 1 to top 3, number 3, mga tugang na mga punong barangay para i-feature ta ngunya na agarig di po sa satuya na programa. Inutunta po si punong barangay Glenn Barcelona sa Moya Tabi na Executive Vice President. As in, siyempre, mga tugang, siya po ang samoyang station manager sa DCGB. Hello, Kapitan, ABP Glenn, maray na aga tabi. Good morning, Tabi. BP Henry, as in sa gabos niya itong listeners ng istasyon DCGB. Yes, apo. Congratulations, Tabi ABP, sa panibago nindong ondra na nako angon yan sa indong barangay. Ano po ang satuyang mensahe, as in masasabi po sa panibagong ondrang ini? Salamat, Tabi, BP Henry. As in, takulang sa muyang pasasalamat sa Environmental Management Bureau, Regional Office Number 5. Dahil sa pag-spearhead ninda kaining proyekto na search for cleanest and greenest estero or creek in the city of Legazpi. Dahil ini man ang nag-focus kan sa muyang isip na talagang tawan ki focus or attention ang paglinig kaining Old Macabalo River. Opo. Dahil pagkatabi BP Henry, ang samuyang konsentrasyon itong samuyang Save Macabalo campaign hindi sa dakulang salo na nakasanayan ta na pagpaparataramang tabagan yan the moment na ikaw mga crew clean up. Opo. Ini pa anong Old Macabalo River sa may likodan gari siya halos dry river na puon na na-develop pagkatabi ning relocation project ang city government and the ikagining Tecton subdivision. Itong dating natural course kang Old Macabalo, medyo nasulat na ito. And then, ini ko niya na portion na ini, pinagkukonsiderar mi, nag-relikod kang barangay. Yes. Kaya, ang nangyari, nakasanayan siya na tapukan ki mga basura. And, kunyan mi lang na-realize, laba ko naman siya likod, dahil siya na mismong printira kang barangay mita kung maagi ka bagang Tecton. Iyo na ang printira. Kaya pagkakani, the moment na ikaw nag-aagi na ma-jogging o ma-walking sa Legazpi Boulevard, correct. Pag nahihiling nag-revay basura, pipicturean magapipo sa Facebook. Nasusupog kami, pinarimpya kami. So, yan ang gari nakakasanayan. And pag nagkanta ki-clean up, very seasonal.
Pero tingin sa ginibo kang Environmental Management Bureau, gari yun ay nagtao sa muya gari inspirasyon o motivasyon na talagang desidiran na malinigan ining salog na Old Macapalo River. And mahiling mo tayo, Opo. Henry, talagang Iyo. ako pa man ginawa sa dugi niya and so parong niya. Pero ako na siya araw kan dating talagang grabing basura. Iya. Yeah. And naupa man ako sa kooperasyon na pagtatao kan mga residentes mi dahil puun kang Agosto kang pinagdesidiran mi ining paglaro limpiyahan. Halos na ina or very minimal na lang ang nahiling ming tinapok or minsan nga ni wala na. Pero there are times na may nahiling kami mga tinapok siguro sa mga nakasanayan ka mga nag-aagi na tinapok. So sa mga waste pagkadinda na mga plastic kinaunan or what. Di tapo. Kaya ito mo yan ang samuyang pinagpabandayan. Ang next may kaini, dahil mahiling mo katabi Pipi Henry, malinigo na. Iyo po, nagihan ko yan. Napinturahan mi, gari na siya. Gari na siya tourist destination. Yeah. Oo. Nakagan mi siya ki solar lamp, tanganing maski panggi, may liwanag. Medyo mata lang ang nagtatapo. Nakagan mi man king garden sa gilid kang riprap. Yeah. And ikaw kami mga ornamental plants. And nagkagan kami mga signages. So awareness sa mga tao na dapat talaga i-embrace ini na programa kang paglinig kang Old Macapalo. Yes, opo. Naagihan ko ini ibipit pag paminsan Domingo nagkataga walking man kita no. Ini baga talagang nagisilbing printera kan barangay nindo tapag halip mo rin sa Tiktown maharungo naman pasakat diyan sa imong barangay. Paluwas duman sa may city engineering. Talagang kuha na ini entrada kan sa indong barangay. Yan ang gateway me. Yes, When yes. you go to sa Uwangan Park, Legazpi Boulevard, yun ang gateway. Opo. Oo. I see. Okay. So with that po, ano ang mga, pwede mo may share sa nagdadangugo niya kon mga naging estratehiya na ginibo nindo tangani po makuhaan siring na onra? Ang makusukon ming ariki kang man na environmental programs me. Panangan ibagatabi BP Henry, aram manindo na nag-top 1 kami sa probinsya sa Clean and Green. Yes. Dahil sa makusog na suporta sa kooperasyon kan mga tao. Diyan na kami nag-uugot kang samuyang igos, kang samuyang inspirasyon, kang samuyang motivasyon. Dahil the moment na nagtaram kami niya unang gigiripuon ta, pagtarabangan ta ini, yaon tulos ang sa indang suporta. Ang dakulaon na nagtapang sa muya, digdingon yan, ining grupo kan mga 4P. Ining grupo dating si SCD, ining si IBI. Sa mga organized group ini na kapag nagkasurundo na magtarabang sa community project, ang karampag ini. And ikaw mga tabi kita mga tupad nun yan. Yes. Na voluntarily sa mga nakalista sa tupad, nagtatarabang-tabang man sila. And of course, sa mga barangay officials and appointed volunteers, ikaw tabi kami, Pipi Henry, na River Warriors. Ini ang bagong innovation dahil pag nagkukulikta kan mga basura sa mga arong-arong Eco 8. Yes. So tanganing daiman ma-left out, dahil nababayaan ang salo, nagkaagman kami kay River Warriors. Kasi baga, ang pag-clean up, halos weekly yan. Iyo po. And mahalap ka na kung na rin available ang mga tao, araw pa yan, tapos pa lang kami kan clean up sa mga kabalo. Every Saturday, nag-clean up kami. Kaya way of life na yan. Pero sa maintenance everyday, dahil nga nito may iwasan, na may mga nagtatarapo kay mga basura, na grabe ang basura, dapat dinigan. So, nagkakami kay mga River Warriors, na iyo halos oral daw, ang nag-nilimpya sa ining salog na ini. And of course, pasado naman sa mga criteria, sinundan mo ito. Kasi siyempre, sa man na contest, may mga set of rules, may mechanic. So criteria, kung anong requirement naman, ipabi ang kinumply ni. Okay. Paano tabi ni, siyempre baga po, siyempre, base naman sa criteria na okay, nakaunin doon sinabi ng award, ang challenge baga tabi IBP sa mga araw ganing bagay ang maintenance, di ba? Ang sustainability kan sa indong pinagigibo. Paano po? Ano po ang sa indong gigibohon para ma-sustain ang siring na bagay? Lalo na maging malinig ining Old Macapalo River permi halos sa buong taon tabi as in oral daw. Iyo. Tama po yan, BP Henry. Iyo man yun sa challenge na ping post sa muya ni Regional Director Abu during the program yesterday. Pero iyan sa challenge. Pero yan kang reiterate niya na lugod, ma-maintain, tasayang man kung papabayaan man sa naining na po na magayon na
programa. In fact, Iyo baga. may mga plano siya na magkakandak sindang surprise visit. Siya mismo ang maikot. Muya niyang i-model ining tulong barangay Iyo. na lugod sa mga ibang mga barangay, sa mga matulot pa man, kaya pamukaw ini na kung magigibo mananggad, nagabos ng mga barangay sa Legazpi, maglinig kan mga estero or creek, sa kulaon na bagay ini para sa development ng city in terms of environmental program. Sabi ko sa iya, number one, we are giving you the assurance because sa iya challenge man sa Muya, kan nag-top 1 kami sa Clean and Green Salbay, Opo. ang question mark may man sa isip me is sustainability. Paano sa i-maintain? And slowly, nagiging man na mamintinar itong aspetong ito. Because ikaw ba kitang barangay ecological solid waste group sa barangay? Opo. And sabi ko, ikaw kami yung appointed talaga na river warriors na on a day-to-day or every other day, talagang ang trabaho ninda i-maintain ang kalinigan. And ikaw sabi kaming resolution sa barangay na every week, ikaw kaming Saturday clean up. So, naputol lang yan dahil kang pandemya, pero pag-revive ni nagiraringon yan dahil pagka nakakakondukta na mga activities, although small scale, nagiging bumini na kami-kami sa barangay. So sabi ko, we are confident na in terms of maintenance and sustainability, kasi ginanamin na natawa na kami kiunra, dapat talaga may obligasyon na kaming mantinirang kalinigan. So, padagos ang samuyang IEC, Information Education Campaign sa mga residentes me, and tarong ani kang plano me, magagtabi kami CCTV camera. Tagaling day to day, every night, na monitor. Ikaw bagang enforcement, ikaw man kaming barangay ordinance, para i-enforsar ang kalinigan, ang bawal na pagtapok ang basura. So, dahil man mababantayan niyan kang mga barangay official and natural so iba man nakataraning na arong amo man kan mag-urusip tatakot baka takot iwalon sinda ka kan so nagtatapok so saro ito kang strategy na pag-iisip ni na makag kaming CCTV camera and sabi ko sa iya pantulo ikaw paano kaming ining old Makabalo very historical. From doon mo sa pag-interview mo sa Ukaginot. Nanaugma kami, within our hearts, maugma kami na nalilinigan mo ini, na napukawan kami. Dahil yung man ay nagbusol sa Muya para buhayon ang istorya kang shipyard, yung sitio shipyard, tigdiyo sa barangay ni. Kasi very popular ang Dapdap as barangay Dapdap. Iya po. Pero parang dahil na masyado na may mention, so sitio shipyard, na kung sain ka itong panahon kang hapon, nasandat ka baga sa mo, sabi na akan mga gurang, hindi ang mga bangka, pigi-irirahay, di dyan sa Pier Can Legazpi, sa accessible bagayan, minagyan sa Victory 27-28, patilig naman sa Pier, hindi pigtatarago sa likodan, pigi-iraya mga bangka, and may pigigiribong mga sakayan digdi. Kaya ila po din yung shipyard. So, we are reliving the history. Dahil digdi, namuhay sa muyang interest, na buhayan ang istorya ng City Shipyard. Hindi ko sabi kami dumang kimural, PP Henry. Yes, nahiling ko man ng ganito. Reliving the history of City Shipyard. Ikaw kami tulong Draculao na mural duman sa wall. Kang sarong pamilya, Bulawan family na open man sa idea na kakang mural. Ito duman na reliving the history of Old Makabalo. And yaon man duman sabi, so, support kami sa seasons of creation. Kaya, in terms of sustainability and maintenance, iba man paano pag may faith, pag may factor on sa pagtubod. Kaya, pagsusundan ni, itong encyclical ni Pope Francis na Laudato Si, pagsusilibrar, tamang-tama, na timpuhan man kang EMB, na nagsusilibrar magatabi kita kang season of creation. Kaya, mas lalong na-inspirar tabi kami. Kaya, beginning me na napo na didire-diretsyon minatabi ni. Yes, very good. Okay. Saro na lang tabi, BP. Ano ang gari? Siyempre, di ba? Ang ano man na bagay, nasa leadership, di ba? Anong gari yaon ang mga ginigibo mong estilo, strategies, pag sabi nga ni, pag nagkumpas nin sa roosa na, yaon ang kooperasyon tabi kan sa imong mga residentes. Importante ini, pag-abot sa gustong magibo baga, nin sarong local chief executive sa ano man na klase nin sistema nin pag-gobyerno?
Okay. Siguro ang saro siguro diyan, very open ang line of communication ni. Oo. The moment we start on a certain campaign, kung anong programa na muyaming giribuon, umaintra kami sa rong bagay, I see to it na klarado sinsabot kang tamuyang mga residente sa bagay mga meeting. Yun. Pinapun ako sa barangay Camtil, nag-uuroron kami, and then after that, re-echo ko sa mga purok leaders. And then sa mga purok leaders man, yun naman minataram sa mga residentes tinda. And number 2, ang collaboration. Because ikaw mga existing organization sa barangay, Opo. na pag natap mo sinda, grupo-grupo yan eh. Kapag maray ang relasyon mo sa presidente o kaya sa coordinator, the moment na nagtaram ka, o tarabangan ta ini, pag tururugan ta naman, yaon talaga sinda. And ini ang mga bako di pastel na na kuwaon ang kooperasyon because very organized sinda. And number 3, we see to it na klarado ang direction ni. And bibasihan mi ng anong criteria, anong mechanic. And i-explain mo yan. Nagkakandak ako kay mga IEC meeting sa inda. In fact, karo kay Griparo. Pero purok na concern nang direktamente, call ko yan kay meeting. Nag-auroron kami, explain ko ano ang mga purposes and objectives kini, ano mechanics, ang criteria, and i-upload ko sinda kung ano pagtaramangan ta naman. The moment nag-agree na yan, talagang duro-diretso na tabi yan with And number 4, you have to be ready with the resources. Kasi siyempre, kabus yan, pero may kakambal na gastusan. Yes. As a leader, modesty aside, dapat ready ka for to spend. Kasi di man gabos makukuha mo sa barangay fund. In fact, di ka man makukuha sa barangay fund because nakabudget baga for a particular year ang fund kang barangay. Nakakahon ka na eh. The moment na at the middle of the year, biglang igong araw ka yung mga contest o may participation ka mo, nadaiman duman sa barangay budget mo. So, madidipisilan ka talaga sa leader. So, pero kung medyo yaon sa willingness mo, motivated ka man, inspired ka man dahil nailing mo suportakan mga tao, okay lang na nagagastusan ka. Kasi the moment na arugan, gigan naman, sa unra, yan ang daing kantidad na kapalit. Okay. May nag-text ni kita, Baby Piglen, si 8811, ang last 4 digit niya. Sabi niya, Kapitan Glenn, pareho ni Mayor Isko, it's time to serve in wider level. Salamat sa atin. Kaya na yan, ever since. Hindi man may mga planong ikaga ko sa linyada. Pero ang focus ko talaga, pag-servisyo sa DAP-DAP. Kasi as kapitan, as executive na posisyon sa small community, mas nararamdaman ko nami-measure ko ang success kan sa kuyang pinagigibot. Meaning to say, kung anong pag-iisip mo, anong need kang barangay mo, and pinagkasararuan nindong gibuhon, nagiging successful ka, mas may kaugmaan sa puso. And dahil nga di ako nagpuon, kung ano man kaming ganyan, may akong i-repay back ini. So kaya nag-stay put kami as servant kang barangay. Dahil talagang kaugmahan na makapagserbi niyaon. Yes, opo. Kapitan, ibibiglen, salamato na maray unless may gusto katabing pasalamatan sa sendong naging nakuang onrang ko niyan, Aldaw. Go ahead, tabi. Okay, sa Giraray, sa mga residentes kang barangay Dapdap, nakapag-post naman ako sa Facebook ang pasasalamat. Pero mga nagmamatingon yan, pinapaabot Girarayan na kulang pasasalamat. Sa ginimo na naman indong suporta asin kooperasyon. Nangyayari ining sa tuyang mga onra asin award sa nakukuha dahil kamo ang arigi ng sa tuyang barangay. Kamo ang nag-iinspirar, kamo ang nagmumutibar sa muya bilang leaders nindo. Kaya nakulang sa muyang pasasalamat sa ito. Sa EMP tabi kay Regional Director Socorro Abo, salamaton po tabi sa programa mong ini. And sa totoo lang, BP Henry, sa really kang suggestion ko sa sa OTNR sa Legazpi na mag-conduct naman talaga search for cleanest and search for cleanest river sa Legazpi City. Alongside
with the best practices ecological solid waste management program. And of course, sa OCNR, natural, Sir Buboy niya, mampirmi ang suporta. Kaya in fact, sa OCNR, Sir Buboy, sa Rocan Board of Judges. And sa Rocan Board of Judges, so Penro, salamat mampu tapi sa indong magkayo na resulta sa tamuyang barangay. Sa staff ni RD Abo kang DNR kasi very innovative sila pa sa mga aki pa. So, maski nga nila sa pandemya kita, nakakasama up pa sila mga araw sa inyong innovation na may participation ang mga barangay. So, na-recognize naman ang sa indang mga idea na pinagigibos ang kunyan. So, yung masa nag-entabi, and of course, permita bigyan pasalamatan na mahal na Diyos. Sabi ko, adawan sa post-COVID Henry, fairness nun yan, di ba? Aldaw kan devotion kay Santo Cristo. Iyo, kasuhapon mo lang nga. Na itinao sa Samuyang Barangay. Yes, opo. Sabi ni Ma'am Ansela Wengko kang DNR, congratulations sa databi sa DapDap asin sa imo EVP Glenn. Salamat man tabi, Ma'am Amsi. Okay, thank you, EVP. Congratulations, Giraray po. Mabuhay ka mo. Okay, salamat man tabi, EVP Henry. Alright, thank you. Mga tugang punong barangay Glen Barcelon, kan barangay Dapdap, Legazpi City. Sa samuyang pagbabalik, magkakauron taman si punong barangay Romeo Madraso kang Mauyod. Sina po ang second place, mga tugang sa sinabi ng kompetisyon kaso na nagkaigwanin awarding kaso hapon. Nasa linya po si Ans Galero, kay ba si punong barangay Romeo Madraso kan barangay Mauyod. Second place para po sa ginibo na search kang cleanest, greenest, estero, mga tugang o creek kan sa tuya tabing DNR, asin kan lokal na gobyerno kang Legazpi. Ans, good morning, Ans. Naputol. Sige, sandali lang ha. Sandali lang, Ramon tan signal, tabi ni Hans Galero, hali po dyan sa barangay Mauyod, Legazpi City. Kaya ito sikaton bagay ning Mauyod, tungkol sa ito, kaya ito baga may sikaton sa Ibalong Festival, Tribo Mauyod. Yan. Ngunyan, mga tugang yaon po si Kapitan Madraso kang Mauyod. Okay na ba si Angie? Ayun, nasaan na tayo sa cellphone ko si Angie? Hello, Ange. Good morning, Ange. Yes, good morning, tabi UPSP. Apa? Hindi na ako nag-upload medyo nagka-problema tumaan. Oo. Ngunit sa PCP. Hello, Ange. Hello, PP. Yeah. Go ahead. Yes, Okay na. nyo na pagkaaga makakaiba pa si Kapitan Romeo Madraso kan Barangay Mauyod. Sinta ang second prize para tuman sa Reparo Estero. Di ko napalo yung PP. Kasi yung nilinyas na Madraso. Yes. Punong barangay, Romy Madraso, maray na aga po sa imo. Hello, Kap. Maray na aga. Ayun, sandali lang nawawara ang signal ni Kap. Hello, Kap. Kap Romy. Kap. Hello, Kap. Maray na aga po. Hello. Wala, nawara si Kapitan, wara sa signal ko si Kap Sandali lang tabi. Ange. Di ako Garo di ako nadagog ni Kap. Hello, sandali lang Hello, PP and Yes, Kap, maray naga tabi, Kap. Congratulations po sa indon na ko ang honra kaswapon po sa ginibong awarding kang DNR. Ayun, dati. Opo, ano po Kap ang sa indong mensahe asin namatian ngunyan? Nagkakamunin saro na naman na honra sa indong barangay na nako apo sa sinabi ng Reparo Estero competition po digdi sa tuyang syudad. Siyempre, mo kami sa bilog na presidente sa barangay may. Huwag matanataw kami. Opo. Ano po Kap na? Nagwawara ang signal ni Kap sayang. Kap, pwede po paki diyan sa may bintana. sa may barangay hall mo, sa luwas-luwas kang barangay hall. Nawara po kayan sa imong signal. Nag-ali kaya to Enrique Galwa. Sada ko sa tricycle. Payout kan sa security sin nag-aragi. Iyo, okay na po Kap. Okay na po yan. Kap, pwede mong Opo. Arin po na parte kan barangay mo ang pig-showcase nindo sa indong kompetisyon? Arin po na Salog o Estero, tabi Kap? So, rin ginabi sa kuyan sa Panal River.
Sa mo napupunan Panal River, pababa dumanggar Kaplen. Mhm. Iyan ko yan maintain me. I see. Ano nga po tabi ka? Panal River, tama? Panal River? So, ang pangaran kan salog na rin, Panal River. Panal River. Okay. Opo, aling istansa, pababa rin. Iyo. Pero anong kap? Iyo pa traverse sa Makabalo. Minabalda sa Makabalo River? Ito dumanggar sa Kaplen. Iyan ito ang Makabalo River. Ito, Sugpon. Opo. Okay. Ano po kap sa mga naging strategies nindo na ginibo sa pag-maintain po na maging malinig po ang sinabi ng salog? So yan, bako dahil man kami di pinadipisilan, maintain mo talaga yan. Pag Ayun. last Sunday, sa mga NGO niya, ang tarabang kami mag-sarili, may Warriors kami dito, sa mga akrobaga, tarabang sa muya, may muwa kami dyan, tenda. I see. May mga partner ka mo na NGOs, ano? Sa pag-maintain kang Oo. kalinigan? I see. Okay. So, Kap, primero, sunod po, paano po nindo Taaramon? Question ba gadya? Ay, naputol si Ange. Andali lang madali lang. Nasay na si Ka. Naputol sulin niya ni Kap. Yaw na si Lanji dyan. Okay, Ange? Ange? BP. Yeah. Okay, sige. Opo. Okay na. Nadagong ko ni Kap. Kap, nadagong mo pa ako. Okay. Kap, paano po nindo, sa siyempre baga po, pag may mga arog kayo ni, ang question po is sustainability kang lugar. Paano po nindo masusustain ang siring na bagay na perming maging malinig po yan na Panal River na yan? May mga assignment ang mga gagawad ko dyan sa Karapurok. May mga assignment sila dyan. Sila nag-reparo kaya na paglilig na yan. Tapos, igaw ba kami ng sanitary aid? Katabang naman yun sa mga araw kayo, mga paglilinig, mga diferensya kan, mga araw sa kalir, kaya, katarabang naman yan. I see. So may mga nakasay na po na tao na yun mapadagos kan paglilig kan halos sa kada oral daw. Po. Ang inipukap na Panal River na ini, ano po ini? May ano po niya on yun usually? May mga basura o ano po ang garo inot na discover nindo bago naging malinig ang salog na yan? Ayan na Panal River na yan. Di sa taas ba? Kabaasan na Opo. Kung minabaha, daras mga awot yan. Ayan na sa mula, minasarang pa dyan sa mga ligang tubig. Ayan na dipisilan kami. Opo. Pero, pambihira man, BP. I see. Okay. So with that po, ano ang Kap? Siyempre may date man kamong cash na nako adyan. Ano po ang plano tabi sa imong barangay? Ay, kunya, taga man sa maintenance na kaya na pag-rinig yan. Ay, sag-session kami sa bang special session. Yun na yan ang kaya mo dyan. Guro na. Oh, okay. Very good. Okay. So Kap, may gusto ka pong pasalamatan? Ano pong mensahe mo sa imong mga residentes po sa barangay Mauyod? As in po sa mga award giving agencies. May kinaraman po sa onrang ini. Opo. Kuya tabi sa mga punang ko tabi sa mga residentes ko. Primero sa mga membro sa barangay council ko, sa mga appointed na dapat sustainable kita sa pagtrabang diyan. Tama. Tapos yung mga residentes lalo sa mga salog, yung mga pagsigurong sabi sa inyo. Okay. Aside ka, apira kay Kap, may mga award na pong inot na nakuha ang barangay Mauyod? Ay, sabi, BP, yearly, may award kami sa solid waste pa ya. Pero kami dyan may award yearly yan. Ayun. Very good. Tapos, kundi nga nagpandemic sabi, BP, sa bloodletting, pero may awardee. Oo. Nakakuha na kaming 2 national na award. Ay, wow. Sa bloodletting. Tapos, programa ba ni Governor? So, communal garden. So gula dyan sa barangay? Opo, sustainable na ba yan? Yearly, kami ka na award. Tapos, dahil po pagtanong. Iyo po. Oo. Very good. Kap, congratulations po ha, and good luck po sa inauguralay. Mabuhay po kamo dyan sa barangay Mauyod. Opo, salamat tayo, BP, Andre. Opo, thank you. Andre, BP. Yes po. Yes, Kap. Kaya,
Sigan sabat-sabat nanto yan sa City Hall. Dahil bang tinuam. Ako ba kung umidbi doon? Kaya gagawin talaga. Pag taga-tinuhan mo, Hindi mo kaprot. pag taga-tinuhan mo na sa napako kaptara mo, Sige. di ba? Sige. Ta- Sige, sabat-sabat nanto dyan sa City Hall. Kibliton mo tulos ako nanting si Kapitan Rumi Madraso. Iya po. Doon tayo ba sa radyo lahat pagkaaga? Yes, salamatan po Kap. Congratulations pag-raray Mabuhay po kamo. Mabuhay po. Sabi, hindi. Thank you, Salamat. thank you. Thank you so much. All right. Ange, Tabi, mabuoto na kapitan kan si na Kapitan barangay Rumi pala, kasabat sa batang kami dyan sa City Hall. Pero hindi ako man sa bata. Oo, midbid niya ako. Dahil niya man ko man siya masyado midbid. Kaya kiblito niya na sana ako. Ay, kibraton mo na sa nadakap. Oo. Maray para din na pwede ni si Kap. Oo. Ay. Pwede ni si Kap na maging leader dyan sa barangay. Oh, pwede na. Talaga. Para Okay. dagog pala na si Kap. Talaga ha. Salamatan po Kap. Mabuhay po kamo. Okay. So, si yan, Ange. DP, lado man ni Kapitan na Romeo Madraso ang pamayokan Barangay Mauyod bilang second prize sa Reparo Estero kan DNR EMBB Cola. Yes. Live digdi sa Mauyod, Ans Galero, Salamat Ange sa report. Hali dyan sa luwas with punong barangay Romeo Madraso. Uyog-uyogon mo. Para dangogong tapalan si Kapitan Madraso sa tuyang program sa pag-aaga. Nagkasabat-sabatan niya kitang duwa sa City Hall. Kitabi ka pa. Pag nahiling mo tabi ako Kap, tinon muna sa nako ha. Okay? Sige po. Mga tugang, pigapudang ko po si punong barangay Joy Bahoy. Ini sigurado akong paradangog ko talaga ini. Siya po ang third place, mga tugang sa Reparo Estero. Kapitan Joy, maray na agatabi. Diyos maray na agatabi Henry sa imo asin sa imong paradangog turmi na baga ang radyo may sa man maduman. May makadangog ka na iba. Oto nga, si Kapitan Romeo Madraso, sige nga sabat-sabatan ming duwa, midbidon ta ka ngaya. Ay, ako nga, di mo masyado midbid. O gusto yung sabihin kung midbidon ka ni Kap Madraso, dahil ka pa mga kandidato? Dekog parero kaya. Tama na muna kita digdi. Okay na kita digdi. Sabi ba ni punong barangay Glen Barcelon, okay na nga kitang mag-concentrate lang sa rap-rap. Yan. Oh, ako sa DCGB sana muna ako. Okay. Kap Joy, ano po ang mensahe mo? As in, feeling, sabi nga, siyempre reaction mo niyan. Nakamo po nakakuhakan, sinabi ng Ondra sa tuya tabi na Reparo Estero kang EMB DNR. Kap Joy. Kaso hapon, sa mga maong mga parte kang sadya mo bilang mga residentes kang Barangay 27, na-recognize to sa muyang effort giraray sa paglinig kay iniong although inio garisugpon ini pa anong river digdi sugpon kang Old Macabalo River. Iyo. Sa ang luwas ba ka iniong river na ini duman na po sa may NSA area, duman sa may pumping station. Iyo Kap, imagine ko mananggad. So yun nasalog na iyan. Hala digdi sa Hala digdi sa mabaha. iyo mananggad ano. So ining salog na hali sa Old Macabalo River, lusot diyan sa imo. Doon ang exit niya sa may pumping station. Opo. So magkonektado niyo na duman sa Old Macabalo River sa Dapdap. Ang ma-divide lang sa Muya sa Tulay. Iyo mananggad ano. So ini man sa pig showcase po nindo Kap, pig showcase nindo sa Reparo Estero. Iyo po so pagka arami nga ni na igwang ini sa Reparo Estero, sabi ni permita naman ang pagdilinigan so iniong river. Opo. So sabi ko, tata day kita pwede mag-intra. Kasi nakaya taman. At lang hinapod ko kay ni Henry, so mga barangay officials, so appointed officials, mga purok officers, kaya ta. Sabi sa kuya, Kap, kaya ta. Duman ko, ito so pinanindugan ko, pinagkaptan ko na kayang mga residentes, kaya mini. And true enough, siguro for the past years na piglilinigan mini, mas lalo may panglilinigan, pinakaray pa, kang nagkaigwa ki araw ka iniong aktibidad ang EMB.
Opo. Sa paglinig din nga ni Henry, so regular man na paglinig, nahali mo lang sa mga basura. Pero kang igwang araw kay na aktibidad, mas halong pinapakarahay. As in, kami baga pa ang tubig may tendency na mag-stagnant na. Iyo mananggad. Kaya kung maaari parang madidihan, kung minsan ang tubig may color green. Gari ng mga lumot. Nugad itom, ang tubig yan indo. Yun ang color ka yan. So, ang nangyayari kung minsan sa kahaluyan, may mga basura, nag-sink na siya doon sa irarom. So, kinaral kami ito, gabos. Dakol kaming nako ang basura. Kung may regular kayong basura nakukuha, mas dinoble, triple pa sa nagkakaro amin. Grabe, Talagang saturated na sa area kang basura. Pero pinakaray nito. Grabe. Nga ni grabe sa pasalamat nito. Na-recognize sa effort ni for the past, I think, nagsusoro sa linig mi na abot kan kay mga duwa o tulong simana kaning mapakaray ini and nailing ko man suporta kang sa kuyang barangay council, appointed officials, tanod, PHW, sa mga purok officers. Nahiling ko, magayon ng pangimati baga Henry, na ako bilang kapitan, nahiling mo sa mga tao mo, sa mga kasarabay mo nagtatrabaho, duman ako na-inspire. Dahil labot ako magasto. Basta ang nahiling ko na sa mga residentes ko nagtatrabaho, okay lang ako kaan. Yes. Opo. Paano naka-inspire po sa indo na ma-maintain, linigon inita? Kasi bago pigdidang magtaka, gari mas dakol sa basura na nakuan nindo diyan sa bukana ka na salog na yan kumpara diyan sa mga basura nindo na pigtatapok na natatambak sa barangay nindo pigkokolekta nindo sa barangay. Ang ginibumi kaya so regular na paglilig nahali ni pero day mi sa irarong bagahen day mi nakukuha ito pero ngunyan during kang activity kino nindo sa irarom tinaw mi nilalaw ko na duman so ano yan talaga sa irarom kang ano yan lalo na pag low tide baga kasi rilingon sa mga bitirang mga tires, fuse tires ang nagkakaro amin talagang thorough cleaning ang ginimo mi. Grabe Na although di baga po sa mga may mga ni Bakawan area. So mga ate naglulusot na duman sa Bakawan. So napapagala kayo mga so talaga ito nagpatibok ito kaming balsa. Sa mga subalsa sa mga used mga materials, sa mga scrap materials. So, pag may tubig, may saro o duwa na nagsasakay duman para mahali talaga. Tandaan mo pag Henry, mahiling mo dito sa Muya, both areas may naka-star na arong. Iyo. Saan po hali ka pang basura usually? Okay. Aside ka na duwang side ng arong, igwapa kami ng mga arong na living sa Middle Kang River. I see. Okay. So, posible. Buda, ano ba? Posibleng pigaanod. Yep. Lalo na all day ko ba kami Henry na trap. Trap nga ni ginibamikaan. Nag-improvise kami so mga used bottles baga, empty bottles kang so sarong soft drinks na green. Lilingon ito iyang ginibom piggarakod mo ito pigsurugpon ni iyang ginibom garbage trap. I see. Okay. Paano po nindo masusustain inita? Siyempre, ako sa iling ko, may padagos na magtatapok yung basura dyan tabi kung mabantayan yan. Ano pang sustainability program kang sinabi ng Salog? Okay. Actually, totoo yan. Pag naglinig pa sa nangani kami kung naglinig kami in support naman sa coastal cleanup, hindi kami naglinig. Igual naman kami nagkahiriling. Pero kung mahiling mo, limitado na. Limitado na ba kung grabe talaga itong pakalilig mo talagang volume naman ngayon. Ngunyan, sa pag-ibig nga ni, regular ang samoyang cleanup drive. And siguro baga may nakuamang kaming kantidad duman sa contest na ito. Ito man ang gamitin ng pang-maintain. Nag-create man kami sabi nga ni Kapla, ikaw man silang River Warriors. Ikaw man kami River Rangers. A counterpart on that. River ano, Kap? River ano? River Rangers. River Ranger. Matindi ano? River Ranger. Okay, so sabihin, ini man ng mga volunteers sindaman ang maghihiling from time to time. Sa talagang kami man nakadepende lang din sa availability man baga sa mga residentes sa mapagal man bagao.
So nag-appoint ang barangay council kay River Rangers to oversee, to supervise ano na ang nangyayari sa digdi sa river area mi. Opo. Kap, ako sa iling ko, ta siyempre, kung yan na Old Macabalo River dyan sa Baydap-dap, di, maintain yan na ibipigil na malinig, di ba? So, posibleng limitado na dyan ang bulos kang basura para sa Indo. Base sa palabasan. Ang may kwantaraga, may problema, yan na yaon dyan sa palibot mismo kan. After the tulay, paluwas naman sa bukana. Sabi nga ni Kasuhapon, challenge sa muya ni Regional Director Abu is ma-encourage man sa mga pagtaraning ng barangay na mag-participate. Pag nag-participate sa mga pag-iriba ng barangay, siguro dahil ang basura na, mapapagal dahil ng basura na magparalaog sa area. Batang basura? Pagkabos kami, magkatarabangan kami kang effort na ini siguro maging maray ang river waterways kang syudad kang Legazpi. Oo. Batang basura bagawara ang KID. Di mo maaramang sa hali. Ayun nga di lamang na idea yan. Yeah. Opo. Kap, ano po ang mensahe tangon yan sa mga residentes po kang barangay, buda sa nearby barangays po rin do? Okay, siguro in behalf ng barangay council, siguro minapasalamat ako primero sa mga pag-iriba ko sa konseho, sa mga kagawad ko, mga appointed officials. Nailing ko talaga, grabe ang kahigusan ninda. Grabe ang kaming mga volunteers na sa mga harong po, baga Henry, na nagpaka-star along the river. Pinag-meeting ko man sindao, tanganing from time to time, sindang yaon dyan, kami magabarantayan. Yes. Tanganing mamantinara ang kanigan. Magaling na nahilga sila mismo may mga effort sila. Siguro, mahagadon ko manggiraray ang partisipasyon kang lambang saro digdi sa mong barangay, particularly sa Purok 1 and Purok 4 residents na inguwaon tayo ni pinunan na ang paglilig kang Tibo River. So siguro ko pakarayon tayo ni tanganing sa mga masunod na henerasyon, may mahiling pa ang sa tuwing mga katian, ang makikinabang man sa nakaili, bako man sa nakita, kundi ang mga masunod na, mga aki sa masunod na henerasyon. Yes. May mensahe ka po sa mga agencies, Tabi, Kapitan? Mga proper agencies na nasa likodan kan sinabi ng Reparo Estelo Project? Primero, sige, salamat man sa EMB. Sa magayon sa naging magayon ini yung programa ni data. Just imagine, nagbaba sila sa barangay level. Yeah. Magayon ini nga ni tatis totoo man ang barangay Bagay Henry, the smallest unit, political unit. Ano yung magaling ano yung totoong laban sa barangay. Kaya na yun itong laban na siguro strengthen pa ini magayon sabi nga kay Director Abo yaw na sa mo yung 100% tabang. And then siguro makitay up ang other agencies like the ILZ and other agencies na hilingon tayo ni na kami human very open kami para sa katabangan, suporta kang mga government organizations and non-government organizations. Yes. Kapitan Joyce, congratulations po sa Indo and mabuhay po kamo dyan sa Barangay Victory Village. Salamat po Henry, salamat po sa Indo ka boss. Keep safe everybody, God bless. Thank you so much. Mga tugang punong barangay Joy Bahoy. Ano pong nadangog ha? Ang tulo mga tugang na mga barangay na nanginot sa sinabi ng Reparo Estero Competition. Kapitan Glenn Barcelon Kandapdap, first prize. Second place, Tabi, punong barangay Romeo Madraso, Mauyod. Third place, punong barangay Joy Bahoy, Barangay Victory Village, 27.